Hello, chào mọi người nhá. Lại tiếp tục đây. Thế, trại của mình rồi nhá. Hôm nay là mình đi hái lá cho lợn nhá. Lợn là đẻ đây. Thì là hay đi hái lá khô cho lợn và đi sửa nước cho ao cá này. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, hnub no ces yog hnub tuaj mus tu npua na, npua xya nyuam lawm ces tuaj lob nplooj qhuav los ua npua chaw, tua npua cov nyuam thiab. Los nag li ces dej tu lawm ces tuaj mus kho dej rau pas ntses na. Ntev lawm mam li rov qab tsom tej qub chaw no rau nej sawv daws saib. Ces kuv cov npua thaum ntej kuv tus tsob twb ho xya nyuam lawm na. Ces hnub no tuaj txog ntawm qhov qub chaw no muab tsom ntsis rau peb tias tau ntev lub sij hawm lawm thiab. Mam li rov qab tsom zaj no rau nej saib zog. Ces kuv cov ntses ob peb hnub ntawm kuv tsom rau nej zog twb muab ntes noj tas na, rov qab yuav ib co tso dua tshiab lawm. Cia txog 30 tej thiab kuv tau txhiab noj ua si thiab na. Hnub no coj peb sawv daws mus saib kuv qhov chaw yug npua thiab, xauj saib npua ho loj li cas lawm, npaj chaw rau npua li cas no kuv coj peb mus saib ua ke na. Ntawm no yog kuv lub pas ntses. Pas ntses no twb tso tau ob xyoos lawm na. Thawj xyoos ces twb muab ntses tso noj tag lawm, nyuam qhuav rov qab tso dua no. Hnub no kuv tuaj ntawm no ces xav tham me ntsis rau peb cov Hmoob hais tias peb Hmoob qhov peb tsis vam meej vim peb muaj ob lub niag siab uas Hmoob tshem tsis tau Hmoob lub neej mus na. Hmoob ces thaum yus txom nyem ces Hmoob cem yus tias yus tub nkeeg, tsis khwv thiab tsis muaj noj muaj haus. Ho thaum yus ho muaj noj muaj haus lawm los Hmoob ho khib ib zaug thiab na. Peb Hmoob mas qhov tsis vam meej los vim peb muab txoj niag kev phem tso rau peb lub paj hlwb es luag txom nyem los yus cem luag ib zaug, luag txawj nrhiav noj nrhiav haus luag ho muaj lawm los yus ho khib ib zaug no ces qhov no qhov kuv pom tias Hmoob tsis vam meej Hmoob muaj qhov ntawd na. Hmoob mas yog yus Hmoob paub tias yus ua yam twg tsis tau noj mas Hmoob thiaj qhuas xwb, Hmoob thiaj zoo siab xwb. Ho ib qho Hmoob paub tias leej twg ho tau noj lawm mas Hmoob muaj lub siab khib them na, txawm zoo txawm phem los Hmoob yeej tias yog kev dag nkaus xwb. Ces Hmoob kuj muaj cov tseem zoo li no na. Nco qab ntsoov tias yus yog ib tug tib neeg lawm ces txawm luag yuav hais li cas los kav liam xwb. Qhov yuav vam meej thiab tsis vam meej no yog yus tus kheej xwb na. Thaum yus txom nyem ces luag tias yus tsis khwv, thaum yus ho khwv muaj los luag tias yus mus dag noj dag haus yus thiaj muaj thiab xwb. Hmoob muaj ib lub cwj pwm es xav phem tshaj plaws no. Qhov Hmoob tsis vam meej coob mas vim yog Hmoob tshuav ib co tib neeg zoo li no. Hmoob mas qhov zoo mas Hmoob yeej tsis ntseeg li na, tsis ntseeg tsis ua li na. Tiam sis qhov phem mas Hmoob muab hais thoob zej thoob zos nroo puv qab ntuj tag na. Hmoob mas txoj kev phem no tseem tshem tsis tau ntawm Hmoob lub hlwb mus. Qhov Hmoob tsis vam meej yog qhov ntawd. Peb Hmoob mas xav kom haum Hmoob lub siab ces yog mus pem roob ua liaj ua teb, tu tsiaj tu txhuv ces Hmoob thiaj tsis khib xwb. Ho hais txog kiag tias ua lag ua luam lawm ces txawm yam zoo yam phem los Hmoob yeej ntaus nqe tias yog phem tag nrho li na. Txawm li cas los xij hnub no yus yog ib tug txiv neej yawg lawm. Thaum yus txom nyem, thaum yus yuav ua ib yam dab tsi ces luag pom pom yus, thaum yus ua ces luag tias kom yus txhob ua, tab sis thaum yus txom nyem ces luag yeej tsis pub tau ib yam dab tsi rau yus li na. Hmoob mas Hmoob pom thaum yus tau zoo xwb, thaum yus txom nyem mas Hmoob tsis pom na. Ces ua neej nyob tiam no ces ntshe nyias yuav tsum tau xav rau nyias lawm xwb. Yam zoo uas yus txawj yus dab tsi ua yus xwb na. Muab qhia rau Hmoob mas yog ib qho kev txhaum loj kawg nkaus rau Hmoob, ces tsis xav pub kom Hmoob paub tej yam zoo li thiab. Hmoob no tsis tsim nyog paub cov zoo na. Ib Hmoob muaj txoj kev phem nyob hauv Hmoob. Ces hnub no tuaj ntawm no es lam muab tsom ntsis no rau peb saib thiab. Coj peb mus saib kuv cov npua na. No yog kuv pab me nyuam npua na. Twb tshuav peb tus nyuam maum tim no twb yuav xya thiab na. No ces hnub puav ces yeej xya lawm os. Thaum ntej kuv tsom ces nws tseem me li yam tus no na, tab sis zaum no nws twb xya nyuam lawm. Peb Hmoob mas hum keeb pab no xwb thiaj yog qaum Hmoob siab xwb na. Ntawm no tus twb xya nyuam lawm. Pom tej no ces kuj nco tau ib kauj ruam rov qab thiab. Thaum mus npaj tej no tas kuv mus rau nram nroog ces kuj mus kawm tau ntau ntau yam nyob rau nram nroog thiab na. Pom ntau ntau yam yus thiaj kav hloov yus lub neej thiab. Ces hnub no cov npua twb loj thiab twb xya nyuam lawm na. Cov phooj ywg leej twg paub kuv no, txog 30 tuaj tsham ua si nrog kuv na. Npaj ib tug me nyuam me npua me me tim no, saib puas loj na, txog 30 yuav noj ua si rau 30. 30 leej twg ho pom kuv paub kuv nyob ze, tuaj tsham kuv na. Tsham kuv es ntaus cov ntses ntawm no, peb kis noj si thiab. Tuaj tham lus ua si kom muaj kev kaj siab, muaj dag muaj zog mus nrhiav noj nrhiav haus na. Ces hnub no ces kuv lam muab tsom tej yam me me li no rau peb xwb. Hnub no ces kuv tuaj kho dej rau kuv lub pas ntses no thiab tuaj tu kuv cov npua xwb na. Ces muab tham qee yam no rau peb os, txawm yog nej ho tsis nyiam no los tsis ua cas ne. Ho leej twg ho yog tus ntxub ntxub kuv no los kuv kuj tsis tu siab rau nej thiab. Txoj kev uas luag thuam yus luag hais yus no, yog ib lub zog uas luag txhawb yus kom mus, yus muaj zog mus ntxiv xwb, tsis yog luag thuam yus kom yus poob qab, ho yog luag txhawb kom yus mus sai na. Ces cov thuam los kuj yog cov txhawb nqa yus, cov qhuas los kuj yog cov txhawb nqa yus. Cov qhuas ces yus yuav mus tsis sai na, tab sis cov thuam yus yog cov yuav txhawb kom yus mus sai tshaj. Ces tsis tu siab rau leej twg li na. Ces hnub no muab tsom tsom li no rau peb saib xwb, ntawm no ces twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces peb mam ho sib ntsib dua lwm zaus.